ယံ မင်္ဂလံ ဒွါရဿဟိ ဆင်ခြင်သု သသီဝကာ၊ သုဋ္ဌာနံ နာဒိကိဿန္တိ အထ တိန္ဒဿ မင်္ဂလံ။ ဒေသိတံ ဒေဝဒေဝေန သဗ္ဗပါပဝိနာသနံ၊ သဗ္ဗလောကဟိတတ္ထာယ မင်္ဂလံ တံ ပဏာမဟေ။ ဧဝံ မေ သုတံ ဧကံ သမယံ ဘဂဝါ သာဝတ္ထိယံ ဝိဟရတိ ဇေတဝနေ အနာထပိဏ္ဍိကဿ အာရာမေ။ အထ ခော အညတရာ ဒေဝတာ အဘိက္ခန္တာယ ရတ္တိယ အဘိက္ခန္တဝဏာ ကေဝလကပ္ပံ ဇေတဝနံ ဩဘာသိတဝါ။ ယေန ဘဂဝါ တေနုပသင်္ကမိ ဥပသင်္ကမိတဝါ ဘဂဝန္တံ အဘိဝါဒိတဝါ ဧကမန္တံ အဋ္ဌာသိ။ ဧကမန္တံ ဋ္ဌိတာ ခော သာဒေဝတာ ဘဂဝန္တံ ဂါထာယ ဣဇာဘာသိ။ ဘဟု ဒေဝါ မနုဿဿ မင်္ဂလာနိ အစိန္တယုံ။ အာကိက္ခမာဏာ သုဋ္ဌာနံ ပရူဟိ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ အသေဝနာ စ ဗာလာနံ ပဏ္ဍိတာနံ စ သေဝနာ။ ပူဇာ စ ပူဇနီယာနံ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ပတိရူပဒေသဝသော စ ပုဗ္ဗေ စ ကတပုညတံ အတ္တသမ္မပဏိဓိ စ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ဘဟု သစ္សិ စ သိပ္ပင် စ ဝိနယော စ သုသိက္ခိတော သုဘာသိတာ စ ယာဝါသာ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ မာတာ ပိတု ဥပဋ္ဌာနံ ပုတ္တဒါရဿ သင်္ဂဟော အနာကုလဿ ကမ္မန္တာ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ဒါနင် စ ဓမ္မစရိယာ စ ညာတကာနင် စ သင်္ဂဟော အနဝဇ္ဇာနိ ကမ္မာနိ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ အာရတိ ဝိရတိ ပါပာ မဇ္ဇပါဏာ စ သံယမော အပ္ပမာဒော စ ဓမ္မေသု ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ဂါရဝော စ နိဝါဒော စ သန္တုဋ္ဌီ စ ကတိညုတာ ကာလေန ဓမ္မဿဝနံ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ခန္တီ စ သောဝဇ္ဇတတာ သမဏာနင် စ ဒဿနံ ကာလေန ဓမ္မသာကိစ္ဆာ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ တပော စ ဗြဟ္မစရိယင် စ အရိယသစ္ဆာန ဒဿနံ နိဗ္ဗာနသစ္စိကရိယာ စ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ဖုဋ္ဌဿ လောကဓမ္မေဟိ စိတ္တံ ယဿ န ကမ္ပတိ အသောကံ ဝိရဇံ ခေမံ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ဧတာဒိသာနိ ကတဝါန သဗ္ဗဓမ္မပရာဇိတာ သဗ္ဗထာ သုဋ္ဌိံ ဂိဿန္တိ တံ တေသံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ မင်္ဂလသုတ္တံ နေဒိတံ မင်္ဂလသုတ္တံ။ သာဝတ္ထိပြည် မွန်ဇေတဝန်ကျောင်းတော်မှာ သီတင်းသုံးစဉ်အခါ နတ်သားတစ်ပါး၏ လာရောက်ခါ လျှောက်ထားခြင်းအရ မြတ်ဗုဒ္ဓနှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားတဲ့ မင်္ဂလသုတ်တော်သည် ဝါမင်္ဂလာတရားတော်ကို နေဒိတံ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် ပရိတ်တရားကို နာကြားကြကုန်သော ဒကာဓမ္မအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နဌာန စသည်တို့မှာ အမင်္ဂလာတရားတွေကို ပယ်ရှားနိုင်ကြပြီး မင်္ဂလာတရားတွေ တိုးပွားစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစဲ နာယူပူဇော်ရာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ ပဏိဓာနတော ပဋ္ဌာယ တထာဂတဿ ဒဿပါရမီယော ဒဿဥပပါရမီယော ဒဿပရမတ္ထပါရမီယောတိ သမတိန္ဒပါရမီယော ပဉ္စမဟာပရိစ္ဆာကေ လောကထာစရိယံ ညတထာစရိယံ ဗုဒ္ဓထာစရိယံတိ တိတ်သောစရိယာယော ပစ္စည်းမဘဝေ ဂဗ္ဗဥက္ကန္တိ ဇာတိအဘိနိက္ခမနံ ပဓာနစရိယံ ဘောဓိပလ္လင်္ကေ မာရဝိဇယံ သဗ္ဗညုတညာဏပฏิဝေဒံ ဓမ္မစက္ကပဝတ္တနံ နဝလောကုတ္တဓမ္မေတိ သဗ္ဗေပိ မေ ဗုဒ္ဓဂုဏေ အဝစတဝါ ဝေသာလိယတေသု ပါကာရန္တရေသု တိယာမရတိ ပရိတ္တံ ကရောန္တော အာယသမ အာနန္ဒထေရော ဝိယ ကာရုညစိတ္တံ ဥပဋ္ဌပိတဝါ ကောတိသတ္တသသေသု cakkavāḷesu devatā, yattha naṃ paṭiggaṇhanti, yañca Vesāliyā pure. Rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī-samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavamatthamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi tāṇāni appabhākattaṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, appamādo tassa paṭicchadāya, appamattā tiṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ratanasuttaṃ. ဘုရားတရားသံဃာရတနာများသုံးပါး၏ဂုဏ်ကို သစ္စာနည်းအားဖြင့်ဟောကြားသောတရားတော်သည် ဝါ။ ဘုရားတရားသံဃာရတနာများသုံးပါး၏ဂုဏ်ကို မှန်ကန်စွာဟောကြားတဲ့ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစားနည်းအားဖြင့်ဒါနကိုပြုသီလကိုဆောက်တည် ဘာဝနာတရားပွားများပြီးကာ ပရိတ်တရားနာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့၏ခန္ဓာစဉ်မှာ ရောဂါမနုဿဒုဗ္ဘိက္ခသမ္မုတ္တံ တိဝိဒံ ဘယံ ခိပ္ပမန္တဓာပေတိဟုသော ဒေသနာတော်နှင့်လျော်ညီစွာ မကျန်းမာခြင်းကြောင့်ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ်၊ အမနုဿ ဇာတ်ဘီလူး ဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော အနှောင့်အယှက်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ်၊ သင့်တင့်သော အစားအစာကို မစားရရင်ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ် အစရှိသော အန္တရာယ်တွေမှ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ paṭhamassamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci, yā rosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuttaṃ. မြတ်စွာဘုရားထံတော်သို့ ရောက်တော်မူလာကြသည့် ရဟန်းတော်များစွာ 500 တို့နှင့်အတူတကွ ဝန်းရံကြသတ္တဝါတို့ရဲ့သန္တာန်မှာ ဘေးရန်ကင်းကွာချမ်းသာရကြောင်း ကောင်းမြတ်သောပရိတ်တရားအနေအားဖြင့်၎င်း၊ ထိုမှတပါး မေတ္တာကမ္မဋ္ဌာန်းစည်းပြန်ပုံကို နိဗ္ဗာန်သောအနေအားဖြင့်၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားနှုတ်တော်မှထုတ်ဖော်ကာဟောကြားတဲ့ မင်္ဂလာသုတ်တော်သည်ဝါ မင်္ဂလာတရားတော်ကို និဋ္ဌိတံ လေးလေးစားစားနည်းအားဖြင့်နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့၏ခန္ဓာစဉ်မှာ မေတ္တာပွားများကျိုးကောင်းအိပ်မူချမ်းသာ နိုးကာသုခကောင်းပျာယမဲ နှစ်သက်လူတို့နတ်တို့ချစ်ခင် နတ်ပင်စောင့်နေ မီးရေမဖြတ်ငြိမ်သက်တည်ကြည် ကြည်လင်မျက်နှာ သေကာမမိုင်း ဗြဟ္မာတိုင်သား 17 ပါးကို လိုလားကြကုန်ရာသတည်းဟူသော မေတ္တာကောင်းကျိုးအမျိုးမျိုးတွေ ပွားတိုးစေရန် seyyithampi sakala ရွတ်ဖတ်တရယ်စေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Tāvatividhā jātīnaṃ dibbamaddhagataṃ viya, yannātīti viddhaṃ ghoraṃ tetiṃsāpi parittayaṃ, anakkhitamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me, mā maṃ apādako henti, mā maṃ henti dvipādako, mā maṃ catuppado henti, mā maṃ henti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khaṇasuttaṃ. ယနော တပါး စိတ်ဆင်းမှုကို အကြောင်းပြု၍ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် မေတ္တာပွားခြင်း သစ္စာထားခြင်း အဝင်အပါ နှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားတဲ့ ခဏသုတ် ပရိတ်တော်သည်ဝါ ခဏသုတ်တရားတော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစားနေအားဖြင့် ပရိတ်တရားတော် နာကြားနိုင်ကြကုန်သော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှ မေတ္တာကောင်းကျိုး သစ္စာကောင်းကျိုး ပဏာမကောင်းကျိုး အမျိုးမျိုးတွေ ပွားတူစေရန် seyyithampi sakala ရွတ်ဖတ်တရယ်စေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbhattaṃ morayoniyaṃ, yena sāvitarakkha mahāsattavanesarā, sirasaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu khantitu, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rate. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Morasuttaṃ. မြတ်စွာဘုရားလောင်းလျား ဦးတောင်းမင်း ထုတ်ပါတိနဲ့ ပတ်သက်ပြီး သကာလ အနှောင်အဖွဲ့ အစရှိသော အန္တရာယ်တွေမှ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သော စိတ်ထားဖြင့် ရွတ်ဖတ်တရယ်စေအပ်သည့် မောရသုတ်ပရိတ်တော်များသည်ဝါ မောရသုတ်ပရိတ်တော်များကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစားနေအားဖြင့် ပရိတ်တရား၍ နာကြားကြကုန်သော သင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှ အနှောင်အဖွဲ့မှ လွတ်မြောက်ခြင်း အဝင်ပါ ကောင်းကျိုးတွေ တိုးပွားစေရန် seyyithampi sakala ရွတ်ဖတ်တရယ်စေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbhattaṃ vata jātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivussayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tiṃsaṃ soseyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ, āvajjitvā dhammabalaṃ, taritvā pubbe kesine, tissabalamuttaya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Tādisu gati mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vusecī soḷasa kalentāni, udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Vattasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vattasuttaṃ. မီးဘေးမှ ကင်းဝေးတဲ့ရပ်ကို ညွှန်ပြကာ သုံးလောကထွတ်ထပ် မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်မြတ်သည် တပည့်ကြီးရှင်သာရိပုတ္တရာ ဟောပြတော်မူအပ်သော ဝတ္တသုတ်ပရိတ်တော်မြတ်သည် ဝတ္တသုတ်သစ္စာတရားတော်ကို နိဋ္ဌိတံ လေးလေးစားစားနည်းအားဖြင့် ပရိတ်တရားတွေကို နာကြားကြကုန်သော သင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား ဝါသင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အတွက် မီးဘေးအစရှိတဲ့ အန္တရာယ်တွေ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanānasamuddhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃsā āmantesi. Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ heva dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyethāpi nopi bhayyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīruchambhī utrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Sace tumhākaṃ bhikkhave raññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama yo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ pavutthajjhāyaṃ vā chambhitattaṃ vā lomaṃto vā tobhayettati, no cīmanuttariyattha, atha dhammanuttariyattha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ yo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ pavutthajjhāyaṃ vā chambhitattaṃ vā lomaṃto vā tobhayettati, no cīdhammanuttariyattha, atha saṅghanuttariyattha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi kho bhikkhave anuttaraṃ yaṃ pavutthajjhāyaṃ vā chambhitattaṃ vā lomaṃto vā tobhayettati. Saṅghaṃ hi kho bhikkhave taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abbhīru acchambhī anutrāsī appalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Ye caññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettanuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhajaggasuttaṃ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားတဲ့ ဘုရားဂုဏ်၊ တရားဂုဏ်၊ သံဃာဂုဏ် ပြည့်စုံစွာပါတဲ့ ဒဇဂ္ဂသုတ်ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် နာကြားနေကြကုန်သော သင်းသူတော်စင်ပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ မတော်တဆ မြင့်မှကျသော်လည်း မြေပြင်မှာ ထင်ရှားသွားရသကဲ့သို့ အန္တရာယ်ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Appasanne nāthassa sāsane sādhu sammate, amanussehi ca nesaggabhi sākāribhi, parisānaṃ sattassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā dhammaṃ vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, yamajjhaggamupavattanti loke appaṭivatiyā. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattagāthānupetā cittānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Paṭipannātthapaṇidāssa taṇhālīnassa pāṇinā, kaṭibandhuṃ mettācetanaassa hitesino. Tadevagāthā lokattha sabbehitvapāyinā, tesaṃ te ratā bhāti vandāmi purisuttame. Vāsassā manasāceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ. သာသနာဝန်ထမ်း ရဟန်းတော်များအတွက် အနှောင့်အယှက်ဖြစ်စေတတ်သည့် သာသနာတော်ကို မကြည်ညိုသည့် ဘီလူးယက္ခစသည့် အနှောင့်အယှက် ကင်းဝေးစေသောငှာ ဝတ်စုံဝတ်နံမင်းကြီးလျောက်ထားခြင်းရာ မြတ်စွာဘုရားနှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာဟောကြားသည့် အာတနာတိယသုတ်ကို အမှီပြု၍ စည်းမျဉ်းအပ် စည်းစိမ်အပ်သော စည်းမှန်းအပ်သော ပရိတ်တော်များ သီဝပရိတ်တော်များကို နေတည်တံ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်းတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ အနှောင့်အယှက်တွေ ကင်းဝေး၍ ဓတ္တရထ ဝရုလက ဝရုပက္ခ ကုဝေရ အစရှိသော သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့ စောင့်ရှောက်နိုင်စေရန် စက်ရေသန့်ပြီး သက္ကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Parittaṃ yampanāḍḍhassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Suddhināgabhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, thīrassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṅgulimālasuttaṃ. အင်္ဂုလိမာလမထေရမြတ်ကို အကြောင်းပြု ဖြစ်ပေါ်လာသော သစ္စာတရားတော်သည် ဝါအင်္ဂုလိမာလပရိတ်တော်ကို နေတည်တံ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် ပရိတ်တရားကို နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်းတော်ကောင်းတို့အား သေသင်စား၍ ပရိတ်တရားရ အန္တရာယ် ဂဗ္ဗမုလ ဂဗ္ဗမုလဆိုတဲ့ ကိုယ်အန္တရာယ်များသာမက တခြားတခြားအန္တရာယ်များလည်း ကင်းစိမ့်သောငှာ ဝေးစိမ့်သောငှာ စက်ရေသန့်ပြီး သက္ကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Saṃsāre santaraṃ tāṇaṃ sabbadukkhāvināsane, satthavojjhe satthavojjhe mārasenāpamaddane, bhojetvā ye cime sattā te bhavamuttakuttamā. Ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gataṃ, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, odadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgeca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ. Nidaṭṭhinaṃ bojjhaṅgasuttaṃ satisambojjhaṅgaṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ vīriyasambojjhaṅgaṃ pītisambojjhaṅgaṃ passaddhisambojjhaṅgaṃ samādhisambojjhaṅgaṃ upekkhāsambojjhaṅgaṃ ဟူသော မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် ပိုင်းပိုင်းခြားခြား ထင်ရှားစွာ ဟောကြားတဲ့ တရားတော်တွေကို မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် ရွတ်ဖတ်စဲဆဲသည့်အခါ ရှင်မဟာမောဂ္ဂလာန ရှင်မဟာမဂ္ဂသဗ္ဗတို့ မဟာကဿပတို့ လျင်မြန်စွာ ကျန်းမာကြသလို အရှင်စုန္ဒ ရွတ်ဖတ်စဲဆဲတာကို နာယူတော်မူတဲ့ မြတ်စွာဘုရားမှာ လျင်မြန်စွာ ကျန်းမာခဲ့ပါ၏။ ဤကဲ့သို့ သစ္စာနှစ်ယာဖြင့် ဟောကြားသော ဘုဇင်သုတ်တိတ်တော်ကို နိဋ္ဌိတံ လေးလေးစားစား နေရာဖြင့် ပရိတရားနာကြားကြကုန်သော ဒကာဒယကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာအစဉ်မှာ မကျန်းမာခြင်း စသည် အန္တရာယ်တွေ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်စဲဆဲ နာယူပူဇော်တာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā, huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā, huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā, huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hontu saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāganasuttaṃ. Niṭṭhitaṃ pubbabhāganasuttaṃ. မနက်ရော နေ့ရော ညနေပါ အချိန်မရွေး အခါမရွေး ရွတ်ဖတ်သရဲစေအပ်တဲ့ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်မြတ် ဟောကြားတော်မူတဲ့ ဒေသနာတော်တို့မှာ ကောင်းနိုးရာရာ စုပေါင်းထားတဲ့ ပုဗ္ဗာဏသုတ်ပရိတ်တော်သည်ပါ။ ပုဗ္ဗာဏသုတ်ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နေရာပရိယတ်တော် နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာအစဉ်မှာ အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရုံမျှမက သုနက္ခတ္တ သုမင်္ဂလာ အစရှိသော ကောင်းကျိုးမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတွေနှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Etena saccavajjena sukhitā hontu sādhavo. Etena saccavajjena sukhitā hontu sādhavo. Etena saccavajjena ဘုရားစစ် ဘုရားမှန်၊ တရားစစ် တရားမှန်၊ သံဃာစစ် သံဃာမှန်၊ ရတနာသုံးလံတို့သည် ဝါရတနာသုံးလံတို့ကို လေးလေးစားစားနှင့် ရတနာသုံးလံတို့ကို ဝါသီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်၊ ဝိမုတ္တိဂုဏ်၊ ဝိမုတ္တိညာဏဒဿန စရှိသော ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တွေနှင့် ပြည့်စုံတော်မူကြပါပေ၏။ ဤသို့မှန်ကန်စွာ ဆိုအပ်တဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် sādhavo တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝိညာဉ်ကုန်သော သင်္စော်ရှင်ပေါင်းတို့သည် ဝါမြတ်စွာဘုရား နှုတ်တော်တဲ့ ဓမ္မစက်တွေကို လေးလေးစားစား နာကြားကြကုန်သော ကြီးကြီးငယ်ငယ် ရွယ်ရွယ်လလ ပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာအစဉ်မှ သုခိတာ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးဘယာမငြိ ကျန်းမာမယွင်း ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြကုန်သည်။ ဝါအမင်္ဂလာတရားတွေကို ပယ်ရှားနိုင်ကြပြီး မင်္ဂလာတရားတွေနှင့် တိုးပွားစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သောစိတ်ဓာတ်ဖြင့် ကောင်းမြတ်သောအထာတ ကောင်းမြတ်သောလိုလားချက်တွေ ပြည့်စုံကာ ကျန်းမာမယွင်း ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။